Наци библиотеки сумлӑ кӑларӑм Юхма Михаил Николаевич биобиблиографи кӑтартмӑшӗ хатӗрлесе кӑларчӗ. Ку вӑл Михаил Николаевичӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне туллин ҫутатса паракан паха ҫӑлкуҫ, Юхмастан ҫӗршывӗнче ҫул кӑтартса пыракан чӑн-чӑн маяк. Михаил Николаевичӑн нумай енлӗ пултарулӑхӗ тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтерет вӑл сӑвӑҫ та, прозаик, куҫаруҫӑ, историк, философ, фольклорист тата та каласа кайма пулать. Кашни вӑл хальхи вӑхӑтра чи тухӑҫлӑ ӗҫлекен ҫыравҫӑсенчен пӗри. Унӑн 300 ытла кӗнеке кун ҫути курнӑ ку таранччен. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ кашни вулакан унӑн пултарулӑхӗнче хӑйӗн чун ыйтнине тупма пултарать. Поэзие кӑмӑллакансем унӑн сӑвви-юррине хумханса вулаҫҫӗ, прозӑна юратакансем романӗсенче, калавӗ-повеҫӗсенче тӗрӗслӗх шыраҫҫӗ. Историпе кӑсӑкланакансем вара ӗҫӗсенче, очеркӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне йӗрлеҫҫӗ. Ҫапла вӑл тӗлӗнмелле ҫын пирӗн Михаил Николаевич. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ Михаил Николаевич наци библиотекин ҫывӑх тусӗ. Вӑл 1954 ҫултах вулакан билетне алла илнӗ, ҫапла ведь? Ҫапла. Вӑл пирӗн библиотекӑри мероприятисене питӗ хастар хутшӑнать, вулакансемпе тӗл пулать, кӗнекесене парнелет. Эпир Михаил Николаевича чунтан тав тӑватпӑр. Паян вара ҫак кӑларӑмпа тӗплӗнрех паллашӑпӑр. Унсӑр пуҫне те Михаил Николаевичӑн пултарулӑхне тепӗр хут тимлӗх уйӑрӑпӑр. Пирӗн уява уҫма вара сӑмах наци библиотекин Чӑваш кӗнеки центрӑн пуҫлӑхне Галина Павловна Соловьевӑна тархасшӑн. Хаклӑ туссем, пурне библиотекӑра курма хавас. Чӑннипех те паян пысӑк уяв. Ҫак пысӑк кӑларӑмлӑ библиографи указателӗ тетпӗр-ха ӗнтӗ. Библиографи вӑл библиотекӑсемшӗн ҫеҫ ӑнланмалла термин, но ҫавах та кашни тухнӑ хаҫат-журналти статьясене, сборниксенче тухнӑ, уйрӑм кӗнекесем тухнӑ, ӑҫта пичетленнӗ ҫак Михаил Николаевичӑн пӗтӗм хайлавӗсене эпир библиотека ӗҫченӗсем, Чӑваш кӗнеки центрӗн ӗҫченӗсем, автоматизаци пайӗнче ӗҫлекен хӗрсем пире ҫак пысӑк кӑларӑма электронлӑ форматпа малтан туса пачӗҫ, кайран эпир ӑна ҫак кӗнекепе туса хатӗрлесе кӑлартӑмӑр. Чи малтанах калас килет, Михаил Николаевич хӑй пулӑшман пулсан ҫакӑн чул япала пулмастчӗ. Кун ҫинчен сире хатӗрлекенӗ каласа парӗ. Халь эп сире тепӗр хут пурне те ҫак уявпа саламлатӑп. Вӑл кӗнеке тухни библиотекӑсемшӗн ҫеҫ мар, вӑл кашни ҫыншӑн питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен кӗнекере информаци. Вӑл паянхи кун пурӑнакан ҫынсемшӗн ҫеҫ мар, малалла ҫамрӑксемшӗн те, пулас ӑрушӑн те питӗ хаклӑ информаци. Ҫавӑнпа ҫак библиографи указателӗ ҫине тайӑнса эпир Михаил Николаевич пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен ҫӗнӗ тӗпчевсем пуласса шанатпӑр. Мӗншӗн тесен информаци чӑнах та нумай. Тӗрлӗ ҫӗрте пичетленисем терӗм. Пурне те уяв ячӗпе. Ку библиографи кӑтартмӑшне эпир виҫӗ ҫула яхӑн хатӗрлерӗмӗр. Мӗншӗн виҫӗ ҫула таран тӑсӑлса кайрӗ пандемия пула эпир 2021 ҫулта кӑлараймарӑмӑр. 2020 ҫулта эпир урӑх кӗнекепе ӗҫлерӗмӗр. Вара 2021 ҫулта ҫине тӑрса пӗрнепеле пӗтӗм ҫул ӗҫлесе 22 ҫулта кӑларма пултартӑмӑр кӑҫал. Ҫӗнӗ пуҫласа сӑнах мӗн асӑрханӑ-ха? Михаил Николаевичӑн статйисем, кӗнекисем, ун ҫинчен ҫырнӑ материалсем республикӑра ҫеҫ мар, республика тулашӗнче те питӗ нумай пичетленсе тухнӑ пулнӑ. Вӑл шутра ют ҫӗршывсенче те. Вара Михаил Николаевич пире хӑй пулӑшма, хӑй пулӑшма пуҫларӗ. Ун килӗнче питӗ пуян библиотека, архив. Вара вӑл икӗ ҫул хушши хӑйӗн килӗнчи подшивкӑсене, хаҫат-журналсене кашни кун тенӗ пек ҫӗклесе пирӗн краеведени пӳлӗмне ҫӗклерӗ. Вӑл илсе килнӗ хаҫат-журналсене эпир вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, майӗпен. библиотекӑра базӑна кӗртсе пытӑмӑр. Пирӗн ятарлӑ база, электронлӑ база вара ҫавӑнта шута илсе пытӑмӑр икӗ ҫула яхӑн. Унсӑр пуҫне ҫав кӗнеке журналсенче пӗр Михаил Николаевичӑн хӑйӗн хайлавӗсене ҫеҫ мар, пирӗн Чӑваш Республики ҫинчен ҫырнӑ материалсене те шыраса тупрӑмӑр. Вара эпир Михаил Николаевич ирӗк панипеле ҫав статьясен статьясен электронлӑ копине те тума пултартӑмӑр библиотека валли. Вот пирӗн паян Наци библиотекин электронлӑ базинче Михаил Николаевич коллекцийӗнче виҫҫӗре яхӑн тулли текст. Ҫаксене пурне те Михаил Николаевичӑн хӑйӗн килӗнчи архивӗнчен тунӑ япаласем, материалсем. Михаил Николаевичӑн пултарулӑхӗ пирки калаҫӑпӑр. Сӑмах вара Надежда Григорьевна Ивановӑна, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн доцентне. Ырӑ кун пултӑр. Пурне те паянхи уява килнӗ хӑнасене Михаил Николаевич сире уявпа саламлатӑп. Сирӗн уяв та чи кирли наци библиотекин ӗнче ҫак кӗнекене хӑтланӑ ӗҫченсен пысӑк уявӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл виҫӗ ҫул ӗҫленӗ ӗҫ вӑл тем пысӑкӑш ӗҫ, кашни япалана пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтармалла. Михаил Николаевич пирӗн ҫав тери тухӑҫлӑ ҫыравҫӑсенчен пӗри тесе каларӑмӑр. Ҫак тухӑҫлӑхӗ унӑн эпир апла пулсассӑн Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче ӗҫленӗ май Ҫакна эпир питӗ пӗлсе тӑратпӑр. Михаил Николаевич патӗнче эпӗ темиҫе хутчен те хӑнара пулнӑ. Ун патне кайсассӑн вӑл мана 20 кӗнеке парса ярать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш шкулӗнче вӗрентмелли программа тумалла, вырӑс шкулӗнче вӗрентмелли программа тумалла. Ҫак программӑсене кӗртме хамӑр шутласа кӑларнӑ концепцине пуҫа хывиччен малтан пирӗн кашни ҫыравҫӑ мӗн ҫырнине вуласа тухмалла. Ҫав хамӑр концепцине тӗпе хурса вара вӗсен хайлавӗсене суйласа илмелле. Вот эпӗ халӗ пӗтӗмӗшле ҫак кӗнеке ҫумне тепӗр апла пулсассӑн копилка вӑл Михаил Николаевич Юхман шкул вӗрентӗвӗнчи хӑй ҫырнӑ, ку таранччен ҫырнӑ хайлавӗсем шкул вӗрентӗвӗнче мӗнле шайра тӑраҫҫӗ, ҫавна кӑтартса парасшӑн. Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн чи чӑваш чӗлхипе литература кафедри вӑл тата чи кирли Чӑваш Республики вӗренӳ институчӗ, Чӑваш Республикин вӗренӳ, ҫамрӑксен политикин министерстви хушнипеле ӗмӗр тӑршшипе Ӗмӗр тӑршшӗпе вӑл хӗрӗхмӗш ҫултан пуҫласа, ытларах та даже вӑтӑрмӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхине, тӑван литературӑна вӗрентмелли предмет шкулсенче пур, вӗрентмелли кӗнекесен, программӑсен, методика сӗнӗвӗсен тата ытти вӗренӗве йӗркелесе пыракан документсене тӑвакан Апла пулсассӑн организаци, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ. Вӑл вӗренӳ институтӗнче малтан пирӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедри анчах ӗҫлетчӗ. Халӗ пирӗн наци вӗренӗвӗн пайӗ пур. Регион наци вӗренӗвӗ пайӗ Ядранская Инесса Владимировна ертсе пырать. Унта та кӑштах виҫӗ-тӑватӑ ҫын пур, кафедрӑра эпир виҫӗ ҫын пур. Вот ун хыҫҫӑн пирӗн пуҫламӑш класс кафедри пур, чӑваш чӗлхипе, литературӑпа ӗҫлекенсем. Вот Пирӗн ҫинче тепӗр кӗсьепе каласассӑн пӗтӗмпе те 10 ҫын анчах. Пӗтӗм Чӑваш Республикинчи тата тулай чӑвашӗсен Пушкӑрт, Тутар, Ульяновск, Самар, Иркутск, Хакаси-сенче шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем пирӗн вӗренӳ институчӗ йӗркеленӗ Чӑваш кӗнеке издательствинче кӑларнӑ кӗнекесемпе шкулсенче вӗренеҫҫӗ. Михаил Николаевичӑн пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫакӑн чухлӗ пысӑк ӗҫ туса пырать пирӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ. Ну, ытларах ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе литература кафедри. Мӗн пӗтӗмӗшле? Апла пулсассӑн эп паян пӑхса тухасшӑн сирӗнпеле Михаил Николаевичӑн пиллӗкмӗш класс, пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класа ҫитиччен. Мӗнлерех программӑсем пур пирӗн, ҫак программӑсенче унӑн мӗнле хайлавӗсем шкулта атьсем вӗренеҫҫӗ. Михаил Николаевич мӗнле хайлавӗсене шкулта вӗренеҫҫӗ. Ну, апла пулсассӑн питӗ Хусанкай ахальтен каламан Михаил Николаевича. Ҫыравҫӑ чӑваш литературинче хӑйӗн сассине ҫирӗппӗн палӑртнӑ. Ҫыравҫӑ унӑн хайлавӗсем халӑх сӑмахлӑхне тарӑн калаҫса пӗлнипе, кашни сӑмаха шухӑшласа усӑ курнипе, характерсене сӑнланӑ чухне халӑх чунне уҫса пама пӗлнипе палӑрса тӑраҫҫӗ тет Петр Петрович Хусанкай. Ун хыҫҫӑн халӗ пирӗн апла пулсан ӗлӗк-авал халӗ 2009 ҫулччен чӑваш литературипе тухнӑ программӑсем чӑваш кӗнеке издательствинче анчах тухатчӗҫ те шкулсене ҫитетчӗҫ. Халь ун пек мар. Халь пачах урӑх улшӑнчӗ. Эпир 12 ҫул хушши питӗ нумай ӗҫлетпӗр. Вот тӗрӗссипе каласассӑн, кам шухӑшлама пултарать, ҫавӑн пысӑкӑш пысӑк ӗҫе туни. Пӗрремӗшӗ вӑл апла пулсассӑн акӑ Министерство просвещения Российской Федерации. Министерство просвещения Российской Федерацийӗнче пирӗн апла пулсассӑн вӑл федеральный образовательный стандарт реестр пур примерных образовательных программ. Вот ҫак ФГОС реестр тесе ҫыратпӑр та ҫак тухса ларать. Ҫав реестрта пирӗн вӗренӳ институчӗ, пирӗн чӑваш чӗлхипе литература кафедри, центрӗ тата пуҫламӑш классенче ӗҫлекен апла пулсассӑн преподавательсем пирӗн 12 программа ҫырса хатӗрленӗ, шутлӑ 12 программа. А ҫав программӑсенче Михаил Николаевичӑн пӗтӗм хайлавӗсем чылайӑшӗ унта апла пулсассӑн курнӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Тепри вӑл апла пулсассӑн чӑваш шкулӗ валли халӗ тӳрех каласа хӑваратӑп. Пирӗн малтан яланах чӑваш литератури текен предмет пурччӗ. Халӗ пирӗн ҫӗнӗ ФГОСпа вырӑс шкулӗнче, хулара, район центрӗсенче пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класа ҫитиччен чӑвашла вулав текен литературӑна вӗренеҫҫӗ, чӑн чӑвашла. Чӑвашла вулав ятлӑ вӑл. А пиллӗкӗмӗшпе тӑххӑрмӗш класран вӗренеҫҫӗ вара чӑваш литератури ятпа. Вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класра каллех чӑваш литератури ятпа. Ял шкулӗсенче ӗлӗк каланӑ национальная школа, наци, наци шкулӗсем тесе каланӑ, халӗ ӑна чӑваш чӗлхиллӗ шкулсем тесе калатпӑр. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче литература вулавӗ предмет пур. Ун хыҫҫӑн пиллӗкӗмӗшпе тӑххӑрмӗш класра вара манса ан кай. Тӑван литература. Чӑваш литератури мар. Вырӑс шкулӗнче анчах чӑваш литератури сӑмах вӑл. А ял шкулӗсенче анне чӗлхи, тӑван анне чӗлхи, тӑван литература. Вот тӑван литература вӗренетпӗр эпир пиллӗкӗмӗшпе тӑххӑрмӗш класра, кайран вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класра каллех тӑван литература вӗренетпӗр. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех медколледжсенче, ҫавӑн пекех профессиллӗ училищӗсенче, университетсенче чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине кӗске ҫеҫ вӗрентмелли курссем ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ эпир шкул ҫинче чарӑнса тӑратпӑр. Вот ку апла пулсан тӑван литература чӑваш шкулӗ валли кӑларнӑ кӗнеке, ҫак чӑваш шкулӗ валли кӑларнӑ кӗнекене пирӗн Мускав валли вырӑсла ҫырса хатӗрлеме лекрӗ. Апла пулсан ФГО семестр валли. Вот чӑваш шкулӗнче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем валли акӑ ӗҫ программи, программа ҫырнӑ. Унӑн апла пулсан авторӗсем Артемьева Тамара Васильевна, Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех Печников Олег Иванович, Федорова Алевтина Рюриковна. Акӑ унӑн ссылки ФГОС реестрта. Вӑл пирӗн Михаил Николаевичӑн иккӗмӗш класра Чӑваш ҫӗршывӗ калав сыпӑкне вӗренеҫҫӗ ачисем, Курӑк академикӗ калав сыпӑкне вӗренеҫҫӗ. Ку вӑл пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем хушшинче. Ак ҫакӑн пек кӗнекесенче, ак ҫак иккӗмӗш класра тата ак ҫак тӑваттӑмӗш класра Михаил Николаевич сирӗн ҫак кӗнекесенче хайлавсем. Малалла. Пиллӗкӗмӗшпе тӑххӑрмӗш классенче, апла пулсан кӑна Иванова Надежда Егоровнӑпала Атнер Петрович Хусанкай ҫырнӑ. Кӗнекине чӑвашлине эпир учительпе ҫырнӑ Майков Евгений Александровичпа. Анчах та маншӑн та, мӗнле калас, доцент пуҫӗпе те хӑш-пӗр произведенисене чӑвашларан вырӑсла куҫарма питӗ йывӑр. Мускав валли Мускав экспертизи валли экспертиза виҫӗ хут тухатпӑр. Ҫавӑнпа Атнер Петрович Хусанкая ыйтрӑм та, Атнер Петрович Хусанкай мана хирӗҫ пулмарӗ, манпа пӗрле вара пирӗн чӑвашла ҫырнӑ программӑна эпир вырӑсла куҫартӑмӑр. Вырӑсла, апла пулсан пирӗн халӗ эпир вӗренетпӗр улттӑмӗш класра ҫӗрулми аврипе мӑян юптару улттӑмӗш класра. Халӗ эпир вӑл кӗнекене апла и саккӑрмӗш класра Шурҫамка повесть сыпӑкӗ. Ҫак программӑн ссылки яккунта. Ак чӑваш шкулӗнче апла пулсассӑн ҫак кӗнекесем. Малалла чӑваш шкулӗ вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класӑн программа авторӗ Мышкина Альбина Федоровна, Ядранская Инесса Владимировна, Ядрецова Алена Андреевна. Вӗсен ссылки ФГОС реестрта. Вара пирӗн вунпӗрмӗш класра кӑвак ҫӗмрен повесть сыпӑкӗсене вӗренетпӗр. Эпӗ ӑна малтанхи саккӑрмӗш класах кӗртнӗччӗ, анчах та вӑл йывӑртарах пулнӑ пирки вунпӗрмӗш класа кайса ларчӗ. Вот кунта халӗ вырӑсла Мускав валли ҫырнӑ программа ҫинчен ятарласа касса илсе лартрӑм. Акӑ мӗнлерех эпир апла пулсассӑн пултарулӑха сирӗнне пӑхатпӑр вунпӗрмӗш класра Михаил Николаевич. Вот творческий путь, исторический фольклорная основа, проблемы исторической достоверности, темы и проблемы произведений, своеобразие персонажей, характеры героев, нравственная позиция автора, идея взаимозависимости мира людей и мира природы. Вот ку апла пулсассӑн ку вуннӑмӗш хут чӑваш шкулӗпе. Чӑваш шкулӗнче пирӗн хальлӗхе вуннӑмӗш класс кӗнеки анчах тухнӑ. Ку Мышкина Альбина Федоровнӑн авторӗ, вӗренӳпе вулав кӗнеки. Ак ҫакӑ кӗнеке хальлӗхе тухман, вӑл чӑваш кӗнеке издательствинче выртать, анчах та ҫак кӗнекен ал ҫырӑвӗ PDF Пирӗн институт сайтӗнче наци вӗренӗвӗ баннер пур. Ҫавӑнта пӗтӗм шкул валли хатӗрленӗ ал ҫырусене ятарласа халӑха пӑхма лартса паратпӑр. Ҫапла-и? Пӗтӗмӗшле ашшӗ-амӑшӗ те, ачи-пӑчи те, учителӗ те пурте кӗрсе ҫак баннерпа Чӑваш Республикин вӗренӳ институтне наци вӗренӗвӗ баннерӑн сулахай енче ҫавӑнта эсир ҫак ал ҫырӑва пӑхса тухма пултаратӑр. Вот ҫак вунпӗрмӗш класс кӗнеки ҫинче сирӗн хайлав, Михаил Николаевич. Малалла. Халь вырӑс шкулне тухрӑмӑр. Вырӑс шкулӗнче каллех пирӗн апла пулсассӑн вӑл программӑна Игнатьева Валентина Ивановна ҫырнӑ, Чернова Николаевна ҫырнӑ, Николаева Людмила Васильевна ҫырнӑ. Ку учитель гимназинче ӗҫлет вӑл, тӑваттӑмӗш гимназинче. Вырӑс шкулӗнче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем хушшинче виҫҫӗмӗш класра сирӗн Улӑп ҫӗрӗ-шывӗ халапа вӗренеҫҫӗ. Пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш класӑн программи ФГО-са лартнӑ ссылки тӑрать. Кона Ядранский Инесса Владимировна ҫырнӑ, Ядрецова Алена Андреевна ҫырнӑ. Вырӑс шкулӗнче эпир ҫиччӗмӗш класӑн класра ылтӑн кӗнеке тӗрленчӗке вӗренетпӗр ачасемпеле. Тӑххӑрмӗш класра ҫӗрулми аврипе мӑян юптару тата атте-анне ҫӗрӗ калав. Мӗншӗн пирӗн чӑваш шкулӗпеле вырӑс шкулӗ хушшинче уйрӑмлӑх ҫуккӑ. Эпир пӗр пек система тытса пытӑмӑр. Пирӗн вырӑс шкулӗнчи вӗренекен ачасем те, чӑваш шкулӗнчи вӗренекен ачасем те пӗр пек системӑпа чӑваш литературипе паллашчӑр тесе. Ҫавӑнпа пирӗн тематика проблема, тематический проблемный апла пулсассӑн принцип тетпӗр. Тематикӑна, проблемӑна ҫыралла кӑларса ҫакӑн ҫинчен калаҫатпӑр ачасемпеле. Хайлавпа паллаштаратпӑр тата ытти мӗнсемпе. Вырӑс шкулӗ акӑ ҫакӑн пек кӗнекесем тухнӑ пирӗн. Вот вырӑс шкулӗнче Куртӑри чӑваш литератури ятлӑ. Ҫак кӗнекесемпе эсир шкулта хӑвӑрӑн мӑнукӑрсене, хӑвӑр ачӑрсене заявлени ҫырса вӗрентме пултаратӑр. А ку чӑваш литературине эпир хатӗрленӗ кӗнекесем, программи пур, кӗнекийӗ пур, электронлӑ форма учебниксем пулаҫҫӗ. Анчах та пирӗн вӗренекен ҫын ҫуккӑ. Вот эсир пурте хуларан ашшӗ-амӑшӗ, кукамӑшӗсем, асламӑшӗсем сирӗн апла пулсан ачасене чӑваш литературине вӗрентес-ха, апла пулсан Михаил Николаевичӑн апла пулсан ҫак хайлавӗсемпе паллашасса вырӑс шкулӗнче тесе калаҫмалла. Ак ҫиччӗмӗш класс кӗнеке ӑшӗ мӗнлерех. Апла пулсассӑн акӑ Михаил Николаевич ҫинчен пӗтӗмӗшле ҫырса панӑ кӗскен. Ун хыҫҫӑн ыйтусем панӑ, хӑвӑра тӗрӗслетпӗр. И кайран вара ылтӑн кӗнеке тӗрленчӗк панӑ, тӗрленчӗк панӑ. Кайран словарь ӗҫӗ ҫак кӗнекере чӑвашла ҫырнинчен. Кайран ыйтусемпе ӗҫсем хӑвӑра тӗрӗслетпӗр. И зарисовка тӗрленчӗк тенине вырӑсла панӑ, кайран чӑвашла панӑ, мӗншӗн тесен вырӑс шкулӗ. И халӑх ӑс-хакӑлӗ ҫак темӑпала, ҫак вуланӑ текстпала ачасен вара тӗлме-тӗл ваттисен сӑмахӗсене тупмалла. Ҫавӑн ҫинчен кӗскен каласа памалла. Вӑт ҫакӑн пек илемлӗ, хитре, тӑпӑл-тӑпӑл, пысӑк шрифтлӑ, тӑватӑ тӗслӗ, питӗ хитре кӗнеке. Вот сире эпӗ хӑвӑр ачасене ҫав кӗнекепе вӗрентме сӗнетӗп. Вырӑс шкулӗ вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класс. Вот ҫак программа пирӗн, ак ҫак программа Мышкина, Ядранская, Ядрицовӑн, вӑл чӑваш шкулӗ валли те пӗр программа, вырӑс шкулӗ валли те пӗлеттӗр-и? Вара пӗр программӑна кӗртнӗ. Апла пулсассӑн звездочкӑпа лартни вӑл, апла пулсан чӑваш шкулӗ валли сехечӗ ҫитмен сехет. А вырӑс шкулӗ валли 35 сехет, вуннӑмӗш класра 35 сехет, вунпӗрмӗш класра 35 сехет. Каллех кунта апла пулсан куна халех вырӑссенчен илсе лартрӑм. Вырӑс Мускаври ФГОС реестртан Министерство просвещения Российской Федерацинчен апла пулсассӑн. Вот вырӑс шкулӗнче каллех вунпӗрмӗш класра сирӗн Шурҫамка апла пулсассӑн повесть сыпӑкӗсемпе паллашаҫҫӗ ачасем. Малалла. Вот вӗренӳпе методика комплекчӗ пирӗн пиллӗкмӗшпе ҫиччӗмӗш классенче тематика планӗпеле ҫакӑн пек ӗҫсем. Пирӗн тата вӗренӳпе вулав кӗнеки пур, килти вулав кӗнеки пур, ку авторсем эпӗ. Ку вӗренӳ кӗнеки пур тата килти вулав кӗнеки пур. Апла пулсан вӗренӳпе вулав кӗнеки пур, килти вулав пур. Ҫавӑн патне пирӗн туслӑх кӳпеллӗ кӗнеке тухнӑ. Тӗрӗк литературине пӑхатпӑр. Ҫак пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класа ҫитиччен вот Михаил Николаевичӑн тӳпи унта питӗ пысӑк. Казахстан, Туркестан, ҫапла пӗтӗмӗшле ӗҫ мӗн калаймастӑп. Ҫав тӗрӗк тӗнчинчи ҫыравҫӑсене эпир чӑвашла куҫарнӑ та вӗсене ҫак кӗнекесем хыҫӗнче кашнинче икӗ-виҫӗ произведени вӗренме панӑ. Ачасем апла пулсассӑн малтан чӑваш литературинче вуланӑ хайлавсене тӗрӗк литературинчи хайлавпа танлаштарса, пӗр-пӗринпе танлаштарса уйрӑмлӑхсене пӗр пеклӗхсе тупаҫҫӗ. Иккен чӗрчунсем ҫинчен чӑваш литературинпе те ҫыравҫӑсем ҫырнӑ, чӗрчунсем ҫинчен иккен тӗрӗк литературинче казах, туркмен поэчӗпе ҫыравҫи те ҫырнӑ иккен. Ҫавӑнпа кӑтартма мӗн тунӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех пирӗн шкул вулавӗ текен сери тухать Чӑваш кӗнеке издательствинче. Вӑл серине кӗртмелли материалсене Чӑваш кӗнеке издательстви манран список ыйтать. Ҫав кӗнекесем вӗсем ачасем валли шкула, библиотекӑна каяҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫак халепсене мӗн чухлӗ кӗнеке кӑтартрӑм, ак халь мӗн тесе ҫырнӑ, электрон мелӗпе тунӑ учебниксем. Ҫак кӗнекесем пӗлеттӗр ӑҫта лараҫҫӗ? Москва просвещений издательствинче электронная форма учебникра. Вот ҫак кӗнекесем. Пӗтӗмӗшле эпир ҫак тепӗр мана каласассӑн улттӑмӗш класс валли кӗнекене апла пулсан ҫак кӗнеке валли кӗнеки те пур, ҫак кӗнеке валли иккӗмӗш кӗнеке те хатӗрленӗ. Кӗнекин PDF-ӗ пулать, ҫавӑнта тӗслӗхрен Михаил Николаевичӑн Ҫӗрулми аврипе мӑян ҫапла-и вӗренет. Кӗнеке ҫинче пӗр тексчӗ пур. А класра ӗҫлеме мӗн пур? Кӗнеке ҫинче панӑ ыйтусем пур. Вара ҫак текст ыйтӑвӗсем ҫуккӑ кӗне ак кунта ҫакӑнта мӗн ҫинче. А электронлӑ форма PDF ҫинче электронлӑ мелпеле тунӑ ҫӗртре. Унта пирӗн урӑхла ыйтусем панӑ, пӗлеттӗр-и? Унта тестсем пур, тренажерсем пур, видеосем пур. Михаил Николаевич ҫинчен видео ҫырнӑ эпӗ. Ҫав видеосем лараҫ. Михаил Николаевичӑн пурнӑҫӗпе паллаштарма фотосем лараҫ. Ун хыҫҫӑн пӗтӗмӗшле ытти пӗтӗм интернетра мӗн тупма пулать, ҫавсене веҫех лартма юрамасть пирӗн, веҫ хамӑрӑн тумалла. Эпир лично хамӑр чӗнсе илсе ӳкеретпӗр, лично хӑйӗнчен килти архивран сӑнӳкерчӗксем илетпӗр, вӗсене пӗтӗмӗшле ӳкеретпӗр и Мускава электронлӑ форма ҫине лартса паратпӑр. Вӑт ҫакӑн чухлӗ кӗнеке пирӗн халӗ ку Москва просвещенинче. Учебники тесе ҫырнӑ. Эп унтан касса илтӗм анчах. Пӗтӗмӗшле халь тӑван литературӑна ҫырулми аврипе юптарӑва мӗнле вӗрентетпӗр эпир? Вӑл пирӗн ӑнкаруллӑ вулавпа сӑнарлӑх вӗрентӗвӗ темӑсем тӑрӑх пулнӑ пирки. Кунта мӗн ҫинчен калаҫатпӑр-ха? Ыр мар йӑла-йӗркене хирӗҫ кӗрешетпӗр, этем хӑйӗн ҫитменлӗхӗсене ҫӗнтерме вӗрентни, ҫамрӑк ӑрӑва таса чунлӑ та ырӑ ӗмӗтлӗ ӑслӑ ҫынсем пулма пӑхса ӳстерес ыйтӑва ҫӗклени ҫинчен калаҫатпӑр. Ӑна апла пулсассӑн пирӗн Михаил Николаевич хӑйӗн юптарӑвӗнче питӗ хитре туса панӑ. Акӑ вӑл кӗнеке. Кӗнеке ҫинче ҫавӑн пекех пирӗн йышӑннӑ паллӑсем пур. Ҫакӑнта ҫак йышӑннӑ паллӑсемпе вӗсем пирӗн ФГОСа тивӗҫлӗ ӗҫлемелле компетенцисем тетпӗр. Ҫаксемпе ӗҫлесе компетенцисене кӗнеке апла пулсассӑн кунта и Михаил Николаевичӑн апла пулсассӑн ӳкерчӗкӗ, эпиграфӗ, чи кирли пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классенче Михаил Николаевичӑн биографине паман. Михаил Николаевич хӑй вуникӗ ҫулта чухне мӗн астуса юлнӑ аса илӗмне панӑ. Вӗт-ха улттӑмӗш класс ачи вӑл вуникӗ ҫулти ача ларать. Унӑн вӗт-ха ҫав кӗнекене ҫырнӑ, ҫавӑн чухлӗ кӗнеке пичетленӗ, ҫавӑн чухлӗ юрӑ ҫырнӑ, виҫҫӗр юрӑ ҫырнӑ. Ун ӑна пӗлес килмест ача. Ачана эпир, мӗнле калас, йӑпатмалла, илӗртмелле. Питӗ интереслӗ материал туса панӑ. Ачалӑха аса илсен материал сӗннӗ. Акӑ, апла пулсассӑн, ҫӗрулми аврипе мӑян тата ҫавӑн пекех пӗлӗве тӗрӗслетпӗр. Пӗлӗве тӗрӗслетпӗр пирӗн виҫӗ мӗнпеле. Вӑл пӗрремӗшӗ вӑл знание, понимание и умение тесе калатпӑр. Вот кунта апла пулсассӑн вӑл пирӗн ҫакӑн пек. Ак пӗтӗмӗшле кунта халӗ эпӗ ӑна ярса кӑтартасшӑнччӗ. Ак Ютубра ҫыртӑмӑр. Кама кирлӗ Михаил Николаевич сире валли ку. Эсир ыйтнӑччӗ, ак ку вӑл сирӗн Ютубра уже пирӗн шкул тӑвӗ текен ятарласа пирӗн платформа пур, учительсем валли, шкул ачисем валли. Ҫакӑнта сирӗн Юхма Мишши хӑйӗн ачалӑхӗ ҫинчен. Эп ӑна Чӑваш Республикин вӗренӳ институтне ҫулла пӗлтӗр чӗнсе илсе пӗтӗмӗшле ҫакӑн пек илемлӗ хитре медальсене пӗтӗм ҫаптарса, хитре тӑхӑнтартса, лартса, пӗтӗмӗшле аса илӳсем калаҫтарса, фотосем туса. Вот ҫав материалӗ кунта. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех кунта Степанова Виктория пирӗн Михаил Николаевич ҫырнӑ хайлавсене ачасем пӑхмасӑр калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫав пӑхмасӑр каланӑ сӑвӑсем те пирӗн интернетра пӗтӗмӗшле вӗсем вырнаҫнӑ. Вот ҫакӑн пек интереслӗ ӗҫсем тӑвать пирӗн Михаил Николаевич. Эпир унӑн пултарулӑхне питӗ пысӑка хурса хаклатпӑр. Шкул вӗренӗвӗнче вӑл чӑнах та питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать, пысӑк вырӑн йышӑнать. Пирӗн ун чухлӗ хайлав кӗнӗ ҫыравҫӑсем питӗ сахал. Пирӗн Ухсайпала Хусанкай та даже ун чухлӗ, ҫавӑн чухлӗ хайлав кӗмен пирӗн. Шкул учебникӗсене мӗншӗн тесессӗн шкул программине кӗмелле малтан. Шкул программине кӗрсессӗн тин учебника лекет. А шкул программисем ҫинче халӗ пирӗн нуша. Халӗ пирӗн Мускавран документ килчӗ. Пирӗн халӗ чӑваш шкулӗнче те 35 сехет анчах вӗрентме уйӑрнӑ Мускав. Вот ҫав япала пур, вариант пятый, вариант шестой пачӗҫ пекерсем, учебный план. Халӗ пирӗн 68 сехетлӗх тунӑ программӑна, 68 сехетлӗх тунӑ кӗнекене учительсен кӗскетме тивет. Халь мӗнлерех ҫавӑнтан тухса пӗтетпӗр, пӗтӗмӗшле пурте кар тӑрса калаҫса, апла пулсан чӑваш литературине тӑван литературӑна сыхласа хӑварма питӗ аван пултаратчӗ. Эпӗ Михаил Николаевича ӗнтӗ ҫавӑнпа ҫак мӗнле ҫивӗч ыйтупа кӑштах та пулин тухса калаҫма ыйтасшӑн. Асту сирӗн кӗртнӗ хайлавсене ачисем вулаймасан та пултараҫҫӗ. Сехечӗ сахалланать та-ха. Халь те 68 сехет вӗрентмелле, те 35 сехет вӗрентмелле, 35 те мар, 34 анчах пулать. 34 хайлава чӑхлӑхе кашни урокра пӗр хайлавне пӑхса ҫӳрейместпӗр вӗт-ха. Унта тӗрлӗ ӗҫсем. Вот тав сире, Михаил Николаевич, ку таранччен ҫавӑн пек тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн, малалла пурӑнма сывлӑх пултӑр, хӑват пултӑр, ҫырӑнтӑр, чӑваш халӑхне савӑнтарма, вулакансене савӑнтарма тата нумайрах хайлавсем ҫырма сирӗн чи кирли хавхалану хӑват пултӑр. Сире тав тем пысӑкши. Тав. Эпир те сире пулӑшма хатӗр, Надежда Григорьевна.